Wel, rydw i'n cofio fy ffrind ysgol yn dweud wrth iddo unwaith nad ydy hi erioed yn gadael y pegiau ar y lein olchi, ar ôl iddi hi cymryd y dillad lawr. A dwi'n eich cofio hi unwaith yn mynd mas i nôl y pegiau mewn ar ôl iddi hi nosi. Achos doedd hi ddim yn gallu cysgu yn meddwl ar y pegiau am y lein. A phan gofynas i iddi pam, dywedodd hi y bysai ei mam yn gwraig. Ond dyma'r peth, roedd ei mam hi wedi marw blynyddoedd yn gynt, ond roedd fy ffrind i dal yn poeni am farn mam ar y pegiau ar y lein. A dyn ni i gyd yn gwneud pethau tebyg, dwi'n siŵr, ond mae'n codi'r cwestiwn. Mwyn pwy ydyn ni'n byw ein bywydau? Who do we live our lives for? Fel plant, mae bar mam a dad yn bwysig iawn. Ac weithiau hyd yn oed pan dyn ni'n oedolion, fel fy ffrind ysgol, dyn ni'n ffeindio ei hunan yn gwneud pethau mwyn codi edmygedd yn ein rhieni ni. Dwi'n cofio gwneud angladd trist iawn unwaith. Angladd hen ddyn oedd ac roeddwn ni'n nabod y dyn yn eitha da. Roeddwn ni wedi cael sawl sgwrs gydag ef ac roedd yn siarad yn falch iawn am ei fab. Ond ar ôl iddo fe farw, dywedais i wrth y mab, your father was very proud of you. A dechreuodd y mab grio a dweud, he never told me that, and I've been trying to impress him all my life. Mae'n bosib i ni fyw ein bywydau mwyn ein rhieni, hyd yn oed pan fod ni'n oedolion. Ac yn yr un ffordd, mae rhai pobl yn byw eu bywydau mwyn ei gwraig neu gŵr. A gall hyn yn aml arwain at berthnasau afiach. Mae pobl eraill yn byw mwyn codi edmygedd yn ei brodyr neu chwiorydd, yn arbennig pan nad oedd ei rhieni yn ei trin nhw yn gyfartal pan oedden nhw yn blant. Diolch, Francis. Dyn ni'n gweld hyn yn glir iawn yn sawl stori yn yr Hen Testament. Enghraifft, Jacob ac Esau, Joseph a'i frodyr ac yn y blaen. Dyn ni'n gallu byw ein bywydau mwyn codi edmygedd yn ein cymdogion, gan faint ein tŷ neu gaflwr ein lawnt. Dyn ni'n gallu byw ein bywydau mwyn codi edmygedd yn y gwaith, gan derbyn dyrchafiad neu gyflog mwy. Mae'r temtasiwn i fyw ein bywydau mwyn eraill yn hyd yn oed mwy y rhai yn y bywyd cyhoeddus fel athletwyr neu weinidogion ac efallai i bawb ar y cyfryngau cymdeithasol hefyd. Mae cyfres ar Netflix o enw Black Mirror ac yn y benod o'r enw Nosedive, mae'r cyfarwyddwr Charlie Brooker yn dychmygu byd ble mae pawb yn derbyn rating o nifer o seren, troi'r dydd. Rating sy'n dibynnu ar yr argraff roedd ti'n wneud ar bobl eraill. Ac mae rating yna yn dy alluogi i wneud pethau neu beidio, enghraifft prynu tocyn tren. A dyma clip i ddangos syniad o'r benod. Ac os ydy hyn yn teimlo'n rhy bizarre yn fod yn real, mae cyfundrefn cymdeithasol tebyg wedi cael ei ragbrofi yn China. Mae adroddiad yn y Telegraph yn dweud, citizens in China are scored between 350 and 950. Good deeds such as donating blood, charity work, or posting positive messages about China on social media result in a higher rating. Mae hwn yn wir, mae hwn yn digwydd heddiw. Conversely, being friends with someone undesirable on social media will lead to a lower score, as will cancelling a reservation or engaging in any other bad deeds. Higher ratings are rewarded. You get cheaper public transport, shorter waiting lists in hospitals, but low-ranking citizens have restricted access to hotels and restaurants and a slower internet speed. Arswydus, ond ydych hi. Ond y gwirionedd yw bod llawer ohonom yn byw ein bywydau ni mwyn pobl eraill. Ac yn olaf wrth gwrs, mae llawer o bobl yn byw eu bywydau nhw mwyn eu hunain.
Ac os ti'n mynd ar-lein a googlo how to be happy, neu rhywbeth tebyg, dyma'r cyngor y byddai di'n gweld mewn llawer o safleoedd. Live your life for yourself. Paid â phoeni am fan pobl eraill, jyst rhoi dy hun yn gyntaf. Mwyn pwy ydyn ni'n byw ein bywydau? Who do we live our lives for? For other people? For ourselves? Mae Iesu'n ein dysgu ni I gymryd safbwynt gwahanol. Mae Iesu wedi byw ei holl fywyd mwyn Duw. Nod pob agwedd o fywyd Iesu oedd I garu Duw gyda'i holl galon, a meddwl, a nerth ac enaid, ac oherwydd hynny I garu ei gymydog. Doedd Iesu ddim yn byw I godi edmygedd ar pobl eraill, ac yn y diwedd, costiodd hynny ei fywyd. Doedd Iesu ddim yn byw mwyn plesio ei hun. Dyn ni'n gweld hyn yn glir yn noson cyn iddo farw, pan mae'n dweud wrth ei dad Duw ei fod yn fodlon I dderbyn y wellus Duw, ei fod yn wynebu marwolaeth môr erhyll. Roedd Iesu yn byw ei holl fywyd mwyn Duw. A dyma'r neges holl bwysig I ni heddiw. Mae'n gwahodd ni, pob un o'i ddisgyblion, I fyw yn yr un ffordd ag yntau. Felly dwi'n gofyn unwaith eto, mwyn pwy ydyn ni'n byw ein bywydau? Os ydyn ni'n disgyblion Iesu, dalen ni ateb, trwy ras Duw, dwi'n byw fy mywyd mwyn Duw. Ac yn ein darlleniad ni heddiw, mae Iesu yn ein rhoi tair enghraiff o beth mae'n golygu I fyw ein bywydau ni mwyn eraill. Nid mwyn eraill, nid mwyn ein hunain, ond mwyn Duw. Felly, dyn ni'n mynd I glywed y darlleniad nawr, dwywaith. Dwi'n meddwl bydd Rhian a Brenda yn darllen Matthew pennod 6, adnodau 1 I 19. Diolch. Pwy sy'n mynd cyntaf? Brenda? Great. Diolch. Ac wedyn, ar ôl Brenda, dyn ni'n mynd I ganu, ac wedyn gwrando ar Rhian. Diolch. Diolch, Brenda. Oes digon o olau ti eisiau I fi? Na, dwi'n iawn, diolch. Dwi'n gweld hwn, diolch. Gochelwch rhag gwneithir eich elusing yng ngwydd dynion mwyn cael eich gweled ganddynt. Os amgen, ni chewch dal gan eich tad hwn sydd yn y nefoedd. Am hynny, pan wnelech elusen, na et gan nawd flaen fel y gwna'r rhagrythwyr yn y synagogau ac ar yr heolydd fel y moliannau'r hwy gan ddynion. Yn wir meddaf I chwi, maent yn derbyn ei gwobr. Eithir pan wnelech di elusen, na wiped y law aswy pa beth amna dy law ddeau, fel y bydda dwe elusen yn y dirgel, ath dad ar hwn a wel yn y dirgel, fe a dal I ti yn yr amlwg. A phan weddiach, na fydd fel yr rhagrythwyr, canis hwy y garant weddio yn sefyll yn y synagogau ac yn yngholau'r heolydd, fel yr ymddangosant I ddynion. Yn wir meddaf I chwi, a maent yn derbyn ei gwobr. Ond tydi, pan weddiech, dros I ddystafell, ac wedi caid y ddrws, gweddia ar dy dad, ar hwn sydd yn y dirgel, ath dad ar hwn a wel yn y dirgel, a dal I ti yn yr amlwg. A phan weddiwch, na fyddwch siaradus fel y cenhedloedd, canis y maent hwy yn tybed y cant ei gwrando am ei hamaleiriau. Na fyddwch gan hynny debyg iddynt hwy, canis gwir eich tad pa bethau sydd arnoch ei heisiau cyn gofyn ohonoch ganddo. Am hynny, gweddiwch chwi fel hyn. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwynerel dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau I ni ein dyledion, fel y myddeiw ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eidot ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oesoedd. Amen. O blegyd, os meddaiwch I ddynion eu camweddau,
Eich tad nefol a faddau hefyd i'ch chwythau. Eithir oni fyddaiwch chi ddynion eich camweddau, ni faddau eich tad eich camweddau chwythau. Hefyd, pan yn prydioch, na fyddwch fel y rhagrythwyr yn wyneb trist, canys anffurfio eu hwynebau ymaint, fel yr ymddangoson ti ddynion ei bod yn ympridio. Yn wir meddaf i chwi, ymaint yn derbyn ei gwobr. Eithir pan yn pridiech di, eneiniad y ben a golch dy wyneb, fel nad ymddangosech i ddynion dy fod yn ympridio, ond dydd dad, yr hwn sydd yn y dirgel, a'r dad, yr hwn sydd yn gweled yn y dirgel, a dal i ti yn yr amlwg. Diolch Brenda, rwy'n chi'n hyfryd i clywed geriau gweddi'r arglwydd hefyd yn y fersiwn wreiddiol. Da ni'n mynd i canu, diolch i ti'r holl alluog ddiw, ac wedyn bydd rhian yn dod i ddarllen. Diolch. Fel bod yn yr Eisteddfod, gweithio Linda a Lisa fyna, yn canu hynna. Byddwch yn ofalus i beidio gwneud sioe o chrefydd mwyn i bobl arall ei gweld chi. Os gwneud chi hynny, cewch chi ddim wobr gan eich tad yn y nefoedd. Felly pan fyddwn rhoi arian i slodion, paid trefnu fanffer mwyn gwneud yn siŵr bod pawb yn gwybod am bopeth. Dyna mae rhain sy'n gwneud sioe o'i crefydd yn ei wneud yn synagog ac yn y strydoedd. Maen nhw eisiau i bobl eraill eu canmol nhw. Credwch chi fi, dyna'r unig wobr gan nhw. Pan fydde di'n rhoi arian i slodion, paid gadael i llaw chwith wybod beth mae'r llaw ddyn i'w wneud. Dylai pob rodd fod yn gyfrinach. Bydd dy dad sy'n gweld bob gyfrinach yn rhoi dy wobr i ti. A peidiwch weddio fel y rai sy'n gwneud sioe o crefydd. Mae nhw wrth eu bodd pan mae pobl yn edrych arnyn nhw yn codi i weddio yn y synagog neu yn y strydoedd prysur. Credwch chi fi, dyna'r unig wobr gan nhw. Pan fydde di'n gweddio, dos i stafell o'r golwg, cau y drws, a gweddio ar dy dad sydd yn gyda ti dy fod i ddim yn weld. Wedyn bydde dy dad sy'n gweld pob gyfrinach yn rhoi dy wobr i ti. A phan fyddwch chi'n gweddio, peidiwch mwydro ymlaen yn diweddar fel mae pagnadiaid yn gwneud. Maen nhw'n meddwl y bydd Duw yn gwrando am ei bod yn gweddio mor hir. Peidiwch chi bod fel yna. Mae dad chi'n gwybod yn union beth sy'n angen arnoch chi cyn i chi wneud gair. Dyma sut dylech chi weddio. Ein tas sydd yn y nefoedd. Dyn ni eisiau di enw di gael ar anhreddi. Dyn ni eisiau ti ddod i deyrnasu, ac i cwbl sydd yn dda a dy olwg di. Digwydd yma yn y ddaear fel mae digwydd yn y nefoedd. Rwy'n ni ddigon o fwyd yn cadw ni fyw am heddiw. Maddau i ni bob dyled i ti yn union fel dyn ni'n maddeuau i rhai sydd mewn dyled i ni. Gadw ni rhag syrthio pan fyddwn ni'n cael ei profi ac achub ni i afal y drwg. Os gwneud chi faddau i bobl pan mae nhw wedi gweld cam â chi, bydd eich dad nefol yn maddhau i chi hefyd. Ond os na welwch chi faddau i bobl sydd wedi gwneud cam â chi, fydd eich dad ddim yn maddau pechodau chi.
Pan fyddwch chi'n ymrydio, peidwch wneud a chi'n hunan edrych yn drist yn mwyn gwneud sioe. Mae bobl sy'n gwneud hynny yn cuddio'ch ymwynebau yn mwyn i bobl sylwi eu bod yn ymrydio. Credwch chi fi, dyna'r unig wobr gan nhw. Pan fydden ni'n ymrydio, rhoi alw ar y ben, crybed y gwallt a golchad y wyneb. Wedyn fydd neb yn gallu gweld y fod ti yn prydio. Dim ond dy dad sy'n ymweledig fydd yn gweld, a bydd dy dad sy'n gweld pob gwrwynach yn rhoi dy wobr i ti. Diolch Brenda, diolch Brian. Yma mae Iesu yn sôn am roi'r clodion, gweddio ac amprydio. Ac mae'r dair arfer yma wedi bod yn rhan o'r bywyd Cristnogol ers y dechrau un. Pam? Oherwydd ei bod nhw'n dysgu ni y ddalen ni ddim byw ei bywydau ni mwyn ein hunain. A dyma pam ein bod ni'n ei galw nhw yn ddisgyblaethau, disciplines yn Saesneg. Felly heddiw, dyn ni'n mynd i ganolbwyntio am y ddisgyblaeth o roi arian i'r clodion, ac y tro nesaf byddai'n edrych ar weddio. Felly roi arian i'r clodion. Mae Iddewon, Cristnogion a Mwslemaidd i gyd, yn ogystal â chrefyddau eraill, yn rhoi pwyslais enfawr am y pwysigrwydd o roi i'r clodion. Dydy Iesu ddim yn dweud os oed ti'n rhoi arian i'r clodion, ond pan oed ti'n rhoi arian i'r clodion. Felly heddiw dwi, fel Iesu, yn cymryd yn ganiataol bod pawb sy'n Gristion yn cytuno a dalen ni rannu ein arian gyda rhai sydd heb arian. Wrth gwrs, caru ein cymdogion, cariad a thosteri yw rhan o'r reswm am hynny. Ond mae yna reswm arall. Os dwi'n gorfodi fy hun i rannu fy arian gydag eraill, dwi'n stopio byw fy mywyd yn unig fy mwyn fy hun. If I force myself to share my money with other people, I stop living my life just for myself. Felly mae yn bwysig i roi'r clodion, nid yn unig oherwydd cariad naturiol, ond hefyd oherwydd mae rhaid i fi ddysgu y ddalwn ni ddim byw fy mywyd fy mwyn fy hun. Ond wedyn mae perygl arall yn codi, y perygl o fyw fy mywyd mwyn pobl eraill. Ac mae Iesu'n darlunio llun hyfryd i ni o berson sy'n trefnu fanffer i ddangos ei fod e wedi rhoi rhodd fawr. Yn y deml roedd 6 cist yn siap utgorn neu siofar, ac roedd pobl yn arfer rhoi eu harian i'r gyfer y clodion mewn y 6 cist yna. Nawr mae rhai ysgolheigion yn credu i bobl daflu eu harian i mewn y cistiau yna mewn ffordd i doi'n sylw at y ffaith ei bod nhw'n rhoi arian i mewn yn gwneud llawer o sŵn. Ac mae ysgolheigion eraill yn credu bod fanffer go iawn yn cael ei chwarae pan oedd rhodd arbennig o fawr yn dod i mewn. Jyst dychmygwch y sefyllfa debyg os dyn ni'n gofyn i Francis ac Andrew a Anne chwarae fanffer pan roedd rhywun yn rhoi swm sylweddol o arian yn yr offrwm yma yn Salem. Ond beth bynnag, mae'r sefyllfa yn glir. Roedd rhai pobl yn ceisio dwyn sylw at y ffaith ei bod nhw'n rhoi arian. Felly, meddai Iesu, dydyn nhw ddim yn byw eu bywydau mwyn Diw, ond mwyn pobl eraill. Ac mae Iesu'n defnyddio'r gair Groeg hypocritau i disgrifio bobl felly. Erbyn hyn, mae'r gair hypocritau, hypocrite, ragrithiwr, wedi dod i mewn yr iaith Saesneg, a dyn ni i gyd yn deall hypocrite. Ond, ar y pryd, roedd yn golygu rhywbeth wahanol. Yn dyddiau Iesu, roedd hypocrites yn golygu yn llythrennol actor neu actores, rhywun sy'n perfformio o flaen pobl eraill, yn cogio bod rhywun gwahanol i bwy ydyn nhw mewn gwirionedd.
A dyma pam mae'r cyfieithad Beibl.net yn dda iawn, achos mae'n defnyddio'r gair peidiwch â gwneud sioe o'ch crefydd. Yeah? Ac felly, dyn ni'n dod yn ôl i galon ddysgaidiaeth Iesu yn y bregaeth ar y mynydd. Gan roi arian i'r clodion, roedd pobl Jiw yn credu eu bod nhw'n i fyddhau'r gyfraith. Ond, os oedden nhw'n rhoi arian mwyn creu argraff a chodi edmygedd pobl eraill i cael y fanffer o gornel y cerddorion, doedd eu hagwedd nhw ddim yn iawn. Doedden nhw ddim yn caru ei Diw, gyda'i holl galon, nerth, meddwl a chalon. Doedd eu calonau nhw ddim yn iawn. Mae angen arnynt calon newydd, mwyn iddyn nhw ddechrau byw eu bywydau mwyn Diw yn unig. Fel dywedodd Paul yn ei lethr at yr eglwys yn Corinth, falla mod i'n fodlon rhannu'r cwbl sydd gen i gyda'r clodion, neu hyd yn oed yn fodlon marw dros y ffydd, ond heb gariad, dwi'n ennill dim. Felly dyma beth mae Diw eisiau o ddisgyblion Iesu, i ni fyw ein bywydau ei fwynedd. Ac fel rhan o fyw fel hyn, mae'n bwysig i ni rannu ein harian gyda'r clodion. Yn draddodiadol, mae Cristnogion ac Iddewon wedi rhoi 10% o bopeth mae nhw'n ennill. Dyma'r degwm neu tithe yn Saesneg. Wrth gwrs, mae'n dibynnu am faint sydd gyda chi, achos nad ydy Diw eisiau neb mynd mewn dyled. Mae rhaid i ni fod yn glir am hynny, felly plis peidiwch â teimlo'n eog os nad ydych chi'n gallu fforddio i roi 10%. Jyst rhowch beth ydych chi'n gallu fforddio. Ond hyd yn oed, os ydych chi'n rhoi 100% o beth ydych chi'n ennill, meddai Paul. Os nad ydy eich calon chi yn iawn, dydy hyn ddim yn gyfri. Mae'n dibynnu ar ein cymhelliant, am motif, am nod a phwrpas ein bywyd. Felly, dyn ni'n dod yn ôl i'r cwestiwn, mwyn pwy ydyn ni'n byw ein bywydau ni? Dwi eisiau gorffen gyda hyn. Mae pobl sy'n chwarae sport ar lefel uchaf o dan llawer o bwysau i gyd i gael canlyniadau da. A dwi'n gwybod hynny achos mae ffrinda fi sy'n caplan gyda rygbi ar lefel uchaf iawn. Maen nhw o dan llawer o bwysau i fyw eu bywydau mwyn eu hunan, i lwyddo, ac mwyn pobl eraill hefyd. Ond mae arwyddau'r, y motto gyda'r elusen Athletes in Action sy'n cefnogi chwaraewyr Cristnogol, a'r arwyddau'r yw playing for an audience of one. Os dyn ni'n byw ein bywydau ni mwyn Diw, dim ond un barn sy'n cyfrif, dim barn ein rhieni, neu ein ffrindiau ar y cyfryngau cymdeithasol, nid fy marn fy hun, amdana i fy hun, ond barn Diw. Fel Cristnogion, we play for an audience of one. Nawr, mae David Soul wedi ysgrifennu can o'r enw Playing for an Audience of One. Dyn ni'n mynd jyst i glywed y gan yma. Gobeithio.
islands of wonder. Some nights God knows it won't be easy. I feel the lights, I hear the sound. I find this new color when the evening's done. Sometimes playing to my audience fun. Endless driving, midnight arriving, sleeping when you can, still worth it somehow. Just for that lift you get when you walk home. Just to call you up some nights between the shows, to say goodnight, I miss you, ain't enough, I know. So I leave it all, if you tell me so. Some nights God knows I miss the music. I miss the crowds that call my name. I find timber if I call you, just hang on. Playing to an audience of wonder. I find peace in me curled when the evening's done. Playing to my audience of one. Sometimes playing to my audience of one. Felly, ni'n dod i cwestiwn ar yr wythnos. A cwestiwn mawr. Whom do you live your life for? Ar gyfer pwy, mwyn pwy ydych chi'n byw eich bywyd chi. Ac wedyn jyst trio gwneud ychydig bach mwy yn ymarferol, yn benodol, yn specific. Wythnos diwetha. Jyst meddyliwch yn ôl am wythnos diwetha. Pryd oedd yn anodd i chi fyw ar gyfer audience of one. Ac wedyn, meddwl i'r dyfodol, wythnos nesa. Dywyswch un beth y gallwch chi ei newid mwyn byw ar gyfer Duw. Dyma heriau i ni yr wythnos yma. Dwi'n mynd i stopio'r recordio nawr.